Hej, ten ptaszek ma bardzo dużo patyczków. Tak, Dibo, pewnie będzie z nich robić gniazdo. Ciekawe, jak ptaki robią swoje gniazda? Doskonały pomysł. Pojedźmy za tym ptaszkiem. Może nam to wyjaśni. Potrzebne mi będą skrzydła i chwytak. Skrzydła i chwytak gotowe. Aktywuj stację Blipiego. Kurczymy się! No, auto Blipiego jest gotowe na przygodę. Hej, to ja, Blippi, a to jest Dibo. O nie! Co się stało z twoim gniazdem? Hej, Blippi i Dibo! Jestem Julka. Moje gniazdo zepsuła wczorajsza burza. O, nie martwcie się, jajeczka. Mama niedługo naprawi nasze gniazdo. Chcielibyśmy zobaczyć, jak budujesz gniazdo. Cóż, przyda się pomoc przy dzieciach w czasie budowy. Dibo chętnie ich popilnuje. O, dziękuję, Dibo. A ty, Blippi, polecisz ze mną po materiały? Trawę, błoto i patyczki. Jacek ich pilnuje. Trzeba go czymś zająć. A, niemiły gość. To lećmy! Jedz, ptaszku! Julko, jak tam zaopatrzenie? Trawa załatwiona. Teraz pora na błoto. Błoto dostarczone do gniazda. Teraz pozbieramy trochę patyczków z końca tej gałęzi. To znowu on? O, dziękuję, Dibo. To do roboty! Najpierw robię kółeczko z trawy i patyków, a potem dodaję kolejne kółka jedno na drugim. O, a to wszystko robisz dziobem. Błoto jest jak klej, łączy wszystko ze sobą. Julko, twoje gniazdo jest przepiękne. A ja poznałem odpowiedź na moje pytanie. Jak ptaki budują gniazda? Ptaki takie jak Julka układają gniazda z trawy i patyczków, a potem sklejają to wszystko błotem. Prześlij odpowiedź, Dibo! Pa, Blippi i Dibo! Dziękuję wam za pomoc! Pa, pa, Julko! Pa, jajeczka!